Écoutez ceci, tous les peuples. Prêtez l'oreille, tous les habitants du monde. Gens du commun et gens de condition, ensemble riches et pauvres. Ma bouche publie des paroles de sagesse, mon cœur murmure de prudentes pensées. Je tends l'oreille aux sentences inspirées, sur la lyre j'en dévoile l'énigme. Au mauvais jour, pourquoi craindre lorsque me cerne la malice du mondain? Lui qui se fie en son habileté et se glorifie de l'abondance de ses biens. Nul homme cependant ne peut racheter son salut, ni payer à Dieu sa rançon. Trop cher le rachat de sa vie. Il est pour toujours endetté. Pense-t-il pouvoir vivre à jamais, sans jamais voir la fosse, alors qu'on le voit sans cesse? Le sage meurt, le stupide et la brute également périssent, laissant à d'autres leur fortune. Ils pensent leur lignage éternel, leurs entreprises impérissables, et sur des terres ils imposent leur nom. Aveuglé par son ambition, l'homme ne peut plus comprendre. Il est semblable à la bête éventrée. Oui, tel est le sort de ceux qui mettent en eux-mêmes leur confiance. Tel est le destin de ces discoureurs satisfaits. Comme un bétail parqué dans son enfer, c'est la mort qui les fait paître. Au matin, ceux qu'ils regardaient avec mépris passent devant eux, et leur souvenir s'évanouit, le shéol est leur palais. Mais Dieu rachète ma vie des mains des infernaux, car avec lui il me prend. Ne craindrons pas quand un homme s'enrichit, ni quand s'accroît l'honneur de son prestige. Mourant, il n'emporte rien, et toute sa gloire ne peut descendre derrière lui. Il peut, durant sa vie, féliciter son âme, s'entendre célébrer pour avoir joui de tout. Il rejoint le cercle de ses pairs, qui jamais plus ne verront la lumière. Aveuglé par son ambition, l'homme ne peut plus comprendre. Il est semblable à la bête éventrée. La moindre des pensées de son esprit mondain est pour lui un oracle. À ses yeux, il ne commet pas de péché contre Dieu. Il a l'œil si imbu de lui-même qu'il ne voit pas sa faute et ne peut la haïr. Alors que tout ce qu'il fait n'est qu'injustice et tromperie, l'intelligence et même le simple bon sens l'ont quitté. Au poste qu'il occupe, il spécule iniquement.
il s'enferre dans une voie tortueuse, pour le méfait, il n'a pas de mépris. Mais toi, Seigneur, dans ta hauteur céleste, ta grâce et ta fidélité trônent jusqu'aux nues. Ta justice comme les cimes divines, tes jugements comme le grand abîme. Ô Dieu, combien précieuse est ta bonté. À l'ombre de tes ailes, les fils d'hommes peuvent trouver refuge. Là, ils se rassasient des viandes grasses de ta maison. Tu les abreuves au torrent de tes délices. Oui, c'est en toi qu'est la source de vie, et par ta lumière, nous voyons la lumière. Garde ta fidélité à ceux qui te connaissent, et ta justice aux cœurs loyaux. Que le pied du superbe ne m'atteigne pas, que la main du malfaisant ne me chasse pas, que ceux-là tombent, et qu'une fois renversés, ils ne peuvent plus se relever. Mais moi, c'est en toi, Seigneur, que je mets ma confiance.